you loud and clear, Premios. You want a better government. And this challenge, together with Vice Governor Ann, Sangguniang Palalawigan, and the whole capital bureaucracy, they've taken to heart since day one in office. Iti panagresyong ti regular session ti Junta Provincial na igiddan ani Yuswat ti State of the Province address ni Governor Takit Bersamin. Naibaskag dagiti nagapuanan ti gobernador iti uneg ti umuna as nga gasot nga aldaw apan nagserbi na manen iti probinsya. Imo na anay kan atensyon dagiti adda iti babaen ti beneg ti salunat. Panakapasaya ati serbisyo, panaka-operate dagiti hospital equipments, ken madama a panaka-upgrade ti Abra Provincial Hospital iti level 2. We assure you that the Abra Provincial Hospital will soon be under the control, supervision, and management of the Department of Health, and that multi-specialty hospital will also be established, as embodied in bill filed by our very own Congressman J.B. Bernos and Kong Ching Bernos. Thank you so much, Kong J.B. and Kong Ching, for filing that bill. Panakagunod ti PhilHealth Package Accreditation ti Bukay District Hospital. Panakapataod ti HbA1c Analyzer ti La Paz District Hospital. Panakapasaya at ti infrastruktura ti Medicare and Community Hospital ti Villaviciosa. Ken panakababaro ti Lisensya Cas Primary Care Facility ti Dolores Medicare and Community Hospital. Patsyem ti gobernador nga iti edukasyon ket may sa akalintagan ken saan a pribilehiyo iti amin nga abrenyo. We are to achieve meaningful progress and build a peaceful Abra. Our youth must be the right mindset. Let's look into how we can better our school system in the province. Panakaited atensyon ti panangparungbo dagiti na dumaduma nga industriya ti probinsya, may sa ditoyen ti industriya iti panagminas. Kalikagom ti probinsya ti panakapatawad ti lisensya dagiti small scale miner, pakairamanan ti provision ti technical ken financial assistance. May sa apakabigbigan ti Bersamin Administration ti infrastruktura kang runaan na dagiti provincial roads. Ket ita kalikagom ti gobernador nga ituloy daytoy nang runa mangipaay daytoy tinamay tunggal abrenyo. Iti uneg ti sangagasot nga aldaw sumagmamano nga school building, farm to market roads, irrigation system ken dumapay ti nakumpleto. Iti babaen ti food security na ipatungpal babaen iti opisina ti Provincial Agriculture dagiti proyekto tapno magunod ti short-term ken long-term food stability ken babaen daytoy nga inisyatibo manamnama ang umato ti 5 aging gas 10% ti produksyon ken income dagiti mannalon na dumaduma a farm machineries, seedlings ken fingerlings di naiwaras kadagiti mannalon ken livestock raisers. Kalaksidan kadagiti na bigbig a pillar agenda iti agdamang administrasyon, agtultuloy dagiti social services, panakay patungpal dagiti programa saknante environment management, panakay pasa kadagiti importante nga ordinansa iti panangidaulo ni Vice Governor Ann Bersamin, ken osto a panakamanehar ti Kapitolyo tapnon maipaay tosto a serbisyo publiko. Kung na natin may tutok mo galing, bueno kababalin, kas at serbisyo publiko. When we speak of governance, we refer to the right mindset and capability of our people. The management processes, institutional arrangement we have in place, very importantly, our partnership with our partners in the government, in the private sector. Kamaudyanan na nagyaman ti gobernador kadagiti amin nga brenyos ken kinidaw na iti agnanayon a suporta ken kooperasyon tunggal maysa nga agturong tinaprogreso nga abra. Very importantly, we will the power that is unique to local government for the greater good of the Breños and only good for the Breños. No family stands alone in Abra. Together with Vice Governor Ann and the Sangguniang Palalawigan, we stand with you in your desire for a better government and more progressive Abra. God bless Abra. Thank you. Progress is not achieved by one hand alone, but through the unity of our provincial government, our local leaders, and our people. Dinarayan ti programa dagiti local chief executives, opisyal dagiti national agencies, dagiti government officials, dadaulo dagiti nagduduma a sekta,
kenda dumapay a bisita. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.